Madam Rayapin, nou manm de la komision feminin di MMM. Alor, laktialite la, enn dimoun, enn fam inn retrouve Saint-Pierre, linn tie par son konkibin. Ki inpe zot pozision inpe lor sa bann violans domestik ki pe trouve, ki pe vinn de pli an pli orib? Lapopilasion pe dir ki pe vinn de pli an pli orib. Efektivman, li pe vinn de pli an pli orib, parski tou le semenn, tou le semenn ena bann mert, e ki nou trouv laminis pa pe pran okenn aksion deryer, e pena enn ledikasion mem o nivo nasional, pena okenn emansipasion di gouvernman. Me de pli an pli pe agrave, parski nou trouve ena, li regroup osi, o nivo sosial, ena enn problem sosial. Kot ena boukou presion, ke se swa o travay, e lapopilasion a se moman la, zot pa kone kot pou ale, e sa devie ver laviolans, e labitid bann Morisien mem sanze. E kot sa amenn a bann mert, mwa mo trouve la, se bizin ena enn konsiantizasion, enn edikasion a refer dan tou le nivo. Zisteman, ena enn lalwa ki pas dan parlman. Li deza promilge, alor ou panse ki pa pe met li an pratik oubien sa bann dimoun ki pe komet bann mert la, zot nepli kas latet ar sa? Le moral de Morisien mem inn sanze. Nepli ena sa valer familial, kot ankadreman de paran e kot bann la amenn sa dan zot fami, de diver kiltir. E a se moman la, mo panse ki zot met enn lalwa, wi, me boukou dimoun pa okouran de sa lalwa la. Zot pa kone kouma pou servi li, e ke se swa lezom e lefam, le de kote, mo pa trouv li pe servi li pa a la pratik. Zisteman, lavaler de lafidelite, ou pe koz mwa, parski dan sa tifi ki finn tie a Barkly, inn koz portab, li pe koz avek enn lot garson. Lot la, se a Saint-Pierre, se fam la, li ti anvi met fin enn relasion extrakonzigal. Nou trouve ki lafidelite pe tourn otour de portab, Facebook e fidelite. Kouma mo pe dir, ena le portab, Facebook, internet, efektivman, lafidelite, li pe vinn de pli an pli, nou kapav dir extra, ke se swa o nivo dan travay. Pou lontan, kan enn dimoun pe fer enn zafer de extrakonzigal, se lafami, vinn le moral. Zot pa pans tousala. Pou zot, mintnan, se enn pratik de normal. E bizin kone kot le problem. E li vinn osi de lapersonn osi. Ke lafason linn elve. Nou pa dir, se dan ninport ki milie ena sa problem la. E kot lavaler ladan, e si zot pena sa valer la, ki valer zot pe donn zot zanfan? Wi, le respe, le respe de lafami, imin, mo trouv sa vreman dezolan kan mo trouv, sirtou dezolan kan mo trouv bann dimoun pe fer bann extrakonzigal e zot fami pe kase e ki ladan, ke se swa mem le pret relizie, o nivo de relizion, pa pe kapav fer nanye. Mo panse zot tou bizin asize, met latet ansam, trouv bann solision, parski sa li demar de lamezon, o travay e partou. Ena enn valer moral ki dimoun inn perdi. Se sa mo ti pou dir ou la. Donk, de met mo pou ou, se ledikasion sivik, marital, parantal e plis ledikasion o sans larz. Se sa ou pe dir mwa la? Wi, wi. Parski ledikasion, kot sa bann valer lontan ti ena, bann paran ansestral, manze an fami, nepli ena sa. Sakenn kot zot dan zot lakaz, lor zot portab, ou al dan enn resepsion, enn maryaz, ou trouv tou dimoun lor Facebook. Nou pa dir nou bizin bann li, parski li keep in touch avek tou dimoun a lexteryer, et cetera. Me zot bizin konn servi li deryer, panse zot ena enn fami, sakenn pran so responsabilite. Pa zis pou le plezir, kouma dir, le plezir de enn portab, sorti, kan mo get bann zenn de, sirtou ant de 18 an a 45 an, bann adilt osi, se enn lamod mintnan. Kot lamod. Ki lamod ou pe dir? Infidelite. Ena enn gro problem. Enn gro problem de infidelite e sa li demar parski li vinn osi o sanzman de lalwa de travay. Kot dimoun la pa gagn letan pas plis letan so fami. Me gouvernman bizin get tousala, revwar. Bann anplwayer osi bizin get tousala, parski se zot ki fer dimoun fer overtime. Travay, se lalwa di travay, lalwa di travay. Bizin revwar lalwa di travay, konsakre letan, met enn letan, fer, organiz bann zafer de familial. Seki ena lantrepriz fer li, me ena, zot pa pas letan ditou ar zot fami. Forse 2 er tan, 3 er tan, kan zot rant lakaz, zot kit zanfan gardri, ki valer zot pe amenn, zot pe montre zot zanfan? Pa, bizin enn bon plan de... Si ou permet mwa sa kestion la, le sexe et la politique, li mars ansam, ou dir sa ki ant 15, ant 18 e 45 an, se bann dimoun ki inpe pli infidel, ou dir li. Donk, bann politisien osi, ki konsey pou donn bann zenn ki pou dan lapolitik, setadir ki zot bizin fidel o parti, fidel dan zot lavi? Ena enn prinsip, enn prinsip de la personn. Kan li ena sa prinsip la, li bizin ena enn konsians. Sa konsians la ki amenn li a et fidel, fidel a enn parti. Se sa mem ki montre si enn dimoun fidel a so parti, li fidel kot li, li fidel dan so travay, e li ena enn konsians. Le konsians, se tre, tre inportan dan lavi enn dimoun. Konsians e konfians.